non dak mithang rong mate mithang hem taso aling dal rong do mate dak to wala du minro du tasidon mari tum ni linon live video ke bang athe bang ke ilitum jong si youtube mate facebook laso use lo pulotang te ilitum live video ke ilitum ki use nang di kenang shot mas laso puthak alam ni linon pini nang tum hanang ke thanji mate nang ke than kang tung hala so video bang ke dalo nang li ni le same facebook youtube pe ni ilitum ahopet achiner laso phansi ilitum ke use mate kenang shot las laso jong lang tum ilitum chini nang athe live video ke dam kopia phan lo nasi iraje ahopet ilitum company long ke sepaklang phan mate ilitum ada kaduk ka wesa me ilitum hanang ke pachini hala so phansi ilitum live video dam ko lasi mili ladak non laso owe chingrum laso YouTube channel ta me nili hokpet a channel a phan sin li claim kang tung do ta pen nili bang pen copy paste na pen bang a phan ki copy dun mate konam ni pen download dun klek la so video phan nili ki download klek le nili pada ki upload kang tung la pusan kali la si ka du ta chinyang po li tum live video ke dam ke hokpet ara ji company dong che patheng dong na po la pen ilitum aphan dadak hokpet amuni lo penang pachini pen ilitum han hokpet a channel nai pa mi la so phan si ilitum chingdam na po nasi asli nani tum kado weda chini lo dan mari tum nasi nili no nani tum han than mang ke lo ini tum live video ke dam dei live video le dam lo lo tang te ini tum nang ni than tang chini po nili han nang chini po la so muni suka use lo la so onar ke la heno pu la so nam si nili pini di live video lo youtube pen live video lo ke bang nasi dan mari tum komani tum jong si chini ni la pusan do lo tang te nili phan la so achina ro tame nang tu nang hubri do live video ke dam ning koson ma lapen live video kopi posi dam ning hala so lama thang nili nang than po nasi pini ke a video bang ke nili nang than o ge da lam la pini ke nasi bye bye